Dera lina ku Besela ku Dowa kunali mkulu wina dzina lake Kevin Makote. Kevin anali ndi abulu awiri omwe amawadalira kwambiri ndipo nthawi zambiri amawanyamulisa katundu ochuluka ulendo wa kumabizinesi. Ndipo tsiku lina anachita chimozimozi monga mmene amachitira nthawi zonse, koma tsikuli bulu mmodzi Kalo anali asakupeza bwino ndi ofowoka. Koma nanga munthu akanadziwa bwanji? Bulu salankhula ndi anthu, sanadziwe kena kalikonse kakudwalako ndipo anamunyamulisa Kalo katundu mofanana ndi bulu winayo Triza. Ulendo unayambika kumyala kumapiri, ngakhale ankayenda koma Kalo sizinali bwino, mapumidwe ankamuvuta, miyendoyi nkumanjenjemera. Kenako Kalo anatembenukira kwa nzake Triza nati, Mnzanga Triza, zinthu zandivuta. Chonde, ndipunguleko katundu wangayu pang'ono, ndadwala. Thumba limodzi lokha lindithandiza ulendowu kuti ndikafike. Ine ndikuoneka ngati waganyu wako? Anatero asakumuyang'ananso Kalo Triza. Mavuto ako ndi ako, anganso ndi anga. Uthane nawo wekha zimenezozo. Ine ndili ndi zanga zomwe ndikudandaula pano osati zakozo. Anatero Triza. Kalo anakhumudwa ndipo nanga akanatani zinthu zitatani kale. Anapitilira kuyenda ali mu ululu omwewo, step by step condition yake imapitilira kukhala worse, ndipo atayenda pang'ono mwendo wake unatelezuka ndi mwala, ndipo kamba koti ankayenda mwapendapenda ndi kale, mwatsoka anagwera kumpompo lalitali loti sangakhalenso ndi moyo. Anakuwa kuti ndithandizeni, koma nanga kukuwako kukanamuthandizanji pomwe komwe atakafikireko ndi maliro? Ataona Triza anakuwa nati Kalo! Akumuona maso ndi maso Kalo akukagwera kumpompo. Kevin naye palibe chomwe akanapanga ndipo awa anali mathero a Kalo. Triza sopano anazizidwa kuzimva kulakwa pa imfa ya Kalo. Sister, bola ndikanakuthandiza. Anazinong'oneza yekha Triza mu mtima. Unapempha chabe kuti ndikuthandize thumba limodzi, koma ine ndikuzikonda kwanga sindizakuonanso mpaka kalekale. Kalo, chonde ndikhululukire uliko chonde. Kevin Makote mosweka mtima anatenga masaka ena onse omwe anawasiya Kalo ndi kumusenzesanso Triza, ulendo nkumapitilira. Kenako Triza sikuti anangonyamula katundu wake yekha, koma ananyamulanso katundu wa Kalo yemwe ankakana thumba limodzi lokha la Kalo. Triza ankayenda koma step ina iliyonse ankakumbukira mistake yake yomwe iye wapanga. Ululu unali pa thupi lake sunali kanthu poyerekeza ndi ululu unali mu mtima mwake. Anzanga mukuonera ndi kumvera nkhaniyi, ilipo nthawi mmoyo uno yomwe wina wake oyandikana naye amakhala akusakasaka thandizo lathu pogwiritsa ntchito mawu pena ma action chabe, ndipo timamukana tili ndi kuthekera komuthandiza. Dziwani kuti pamapeto pake sikuti timawaluza chabe ayi, koma timaluzanso nafe thandizo lofunikira kwambiri pammawa. Kuli anthu mdziko lino omwe amakhala akupempha tsiku ndi tsiku m'misewu, m'misika, m'malo osiyanasiyana, koma timakhala tikunyoza, kuwakalipira, kuwamenya ndi kusawathandiza kumene. Dziwani, olo atakhala akukunamizani, akufunikirabe thandizo, chifukwa zikanakhala zikuwathekera sibwenzi akunamizira mavutowo. Wachilendo, oyandikana naye, omudziwa, aliyense akupempha si vuto komanso si tchimo kuwathandiza. Moyo uno ndi wodalirana. Mungachenjere bwanji chilonda chanu chapokhalira, muzafunabe munthu okufinyani moyo nkumapitilira. Kuthandiza ndi mdaliso waukulu kwambiri m'midaliso ya Mulungu. Kuthandiza kwanu ndithu kuzapulumusa moyo wa wina wake. Osadikira tsiku loti mudzazinene nokha kuti eti ndikanamuthandiza izi sizikanachitika. Mulungu odziwa kudalisa adalise nonse omwe muli ndi mitima yomamva kuwawa nzanu akamamvanso kuwawa ndi kumuthandiza. Kuthandiza ndi kanthu kena kalikonse kangachepe motani kwa munthu wokafunisisa. Ndili pano nane kukupemphani inu omwe simunapange follow Dini Studios kuti tithandizeni popanga follow page yathu komanso like nkhani iyi ngati mwaphunzira nayo ndi kupanga share nkhani, mwina aneba anu aja nawo ndikukhala munthu othandiza nzawo.